Agartala thang tongo. 7:30 bajikha. Hingke Agartala thang tongo. 7:30 bajikha. Homa kolom sukha phat phat khe haimani. Tukumi se phaima bwkhanai se ranliya, bwkhanai se olo se ma kosinai pura. Hingke tang khaina thang, tang khaina thang tong ang norokno last o sanai. Nai tongdi paithak jora ani video no. Hingke tabuk hingke chwng thanglai tongo. Ah jagani ongkhorkha, nokni parani ongkhorkha, tabuk hingke highway lama o sogwina naikha ta. Tabuk hingke naidi o salbo ekdom watwi wajak, thanda wngwi tongo, siyari siyari hai se wng tongbai sio. Chwng Agartala thang tongmani hingke ba sogwina no nai tongkha tei bisi leliya. Chwng hingke ILS ganani gana o thangwi tongo ta. Tei sogwi khe norok bai haino hai ah jaga malai phinai belai kheno gari rok kamani selema hai wngo, sori rok tamo hai wngjago, ang ekdom kosto kosto khe se kai tongjak sio. Tabuk hingke chwng sokpai aircon se naijak bai, aircon bai eko ILS, ILS tike chwng ayango Astogol mato thanani hin nai tongo ta, hingke yang twi phailaikha hingke. Ekdom ILS o nokbar nangmani sip sip naithok wngwi tongo na, belai kheno tongthotok wng tongo. Gari rok bai phaikha hingke tei kisa aram nango, swnarwi thangmano ta nijini mote khai, bike rok bai phaikha hingke bisima sachu kosto wngo. Mo hingke twi ko MLA quarter rok, oro no ekdom naithok khe ILS ni yang bwswk wngko, wngko digi. Watwi wajakni bagwi belai kheno tabuk pini pini wawi no tongo sijiya ta. Watwi pini pini wawi belai naithok wngjak oro rogo. Agartala o phaikha hingke bo tei tamsa pepe puput borok bir haya de ba. Tabuk hingke chwng Polo Tower gana o sokpaikha bwskango, wow, o jaga rogo kwpal bo kwrwi ma hapnani, uff, hapna muchungo bwswk alisan haya de ba ekdom tong. Tabuk hingke chwng nogo thanglai tongo. Naibai yakon bai oi. Report hingke sarigo swbaina hingke mama sarigo na. Agent, agent kauni ara. Tabuk hingke chwng Lemu Sora gana o kaisa thaisuk phalwi tongo ta, belai kheno naithok naithok, mo hingke kwthwng kuyang kuman ta. 250 taka kg phunukgo, ang kg kaisa nahana hinwi naimani kwthwng chana muchung tamo se nogo phai chamale thosi thokya soi, haiphano kumun hingke kwtwi hinwi salai ta bui, haiphano ang 1 kg tukha, hingke 1 kg twi haikhe ta. Hingke tabuk hingke ang thaisuk wngkha Agartala ni town bisingo paitukha do sesa, hingke amo bo paitukha hingke oro twlang sinai. Tabuk hingke chwng Agartala ni biryani half plate twi haimani abono bubai kwnwi duporo mai chaliya, abono no chalainani nai tongo. Chwng phungni ayang 7:30 rogo thangmani, tabuk hingke 1ta bajiwi tongphaikha, sokpaite sokpaite hingke chwng chalai sinai. Hingke belai kheno biryani rok chama rok aswk hamya haiphano tamsa mai chana muchung hingke bo kisa paitwi haimani ta. Hi friend, chwng tini Agartala thangkha, hwnka thangwi akonwi sokpaikha datino. Hingke abono lengsuka hinwi kisa thwi bwchawi amo se sarigo mairum chana se mairum kwrwi ta. Mairum kwrwi bolte mairum saijak kwrwi kha. Hingke mairum sainani nangwi tongkha hingke to. Ang to tabuk mairum rok aswk chogwi saimaya agini hai khe, hingke achugwi rok maya hingke aboni bagwino. Mairum sainani kwpal saboni ani bwsai. Norokno phunukgani bo mairum saimani tabuk do. Sai tongjakha. Maichwlam to. Aswk maichwlam le kwrwi ya. Bahai ma tong mairum rok ma saimani? Bahai ma tong kaham ta. Aram rok da feel, aram feel rok da man da. Aw nango. Hingke saidi mo bosa se saidi do. Bosa se me. Mano saidi. Agini hai gunda rok aswk kwrwi bwla. Chok phunuk la kon, nini audience rok no. Ani bwsai mairum chogwi tongo, tamni hinkhe bo kaisa bui baksa baksa hinwi parmano se latwi tei mairum chogo bo, hinkhe bihikni kostono bujio tei angbo bini kostono bujio. Baksa baksa hamya phano uansugwi mano, tamo pregnancy o hwnkhe kam khaimaya wngwi thang, amo tongo, amoni sao joto borok ek somanya baksa khaimanai tongo, baksa khaimaya tongo, jotoni problem no alada alada haya diba? Abono chwng joto borokno no bujina nango tei saimanani nango haya diba? Agi bui khaimano tak chwng khaimaya haya diba? Tabuk hwnkhe Khowai o phaijak ri food phunuknani bagwi. Miya chwng Agartala thangwi doctor naijaya da. Hwnkhe abono ri food phunukna phaijak. Golo khai kagoj xerox khai tongo. Seler suka naisingma tongo. Khukchibo phatimani. Ha? 15 August phaina wng tongkha bwla. Police burung burung phaijak Khowai o. Bo hwnkhe takhum bwtwi songna nai tongo, alu bai rw tongo miya kho. Yang bo hwnkhe ani bwsaini favorite. Bo hai mosdeng rwgwi tongo. Omo bo muiya kho, bwtwi rani songna nai tongo. Hwnkhe tini hwnkhe ang mono songna nai tong ta. Hey guys, hwnkhe iko mo hwnkhe wahakmo chiteng, mo hwnkhe toktwi, yang hwnkhe ani bwsaini. Chaini taste khai sagari. Bahai wngkha. Thokha. Monok de, monok ya thokha. Ge tabuk yang suru khaisinai hwnkhe mai chabai khe malainai. Good night. Hwnkhe ani bwsai khe gunda songwi tongo. Tabukno songbaikha. Tabuk hwnkhe chwng thusinai. Ani bwsai good night hindi. Good night hindi. Good night everyone. Hwnkhe abono hwnkhe norok bai next video malainai, tini vlog swnamnai tei vlog ri manglak hwnkhe tei tamo sana sa. Sono tata bye bye. Friend chong, ang norok bai next video malainai. Tamo tabuk khe ang thusinai. Tini mi o swkang chwng Agartala thangwi je test khaimani o report hwnkhe tini phunuk paikha. Khowai thangwi sir no phunuk paimani pore hwnkhe tabuk report rok kaham mangno, belai no tongthok kha kaham ni bagwi. Hwnkhe jotono good night, next video malainai. Tata bye bye. Hwnkhe good night, tata bye bye, next video malainai haino hai tei waisa.